mba'eteko mba'e la aporte. Ko este día opyta hína peteĩ videoblog pyahu. Ha la tema ko este diagua ha'éta hína péa. Peichaite hína oĩta ñeñe'ẽta hermano kuéraigua. Péicha he'i Ñandejára, Aleluya, hermano. No, ndaha'éi ko hermano de iglesia. La mayoría ñande heja jareko ñande hermano. Ha avei, claro, jareko heta la oreko avei hermana kuéra. Tuichamína che hermana. Mba'ére? Mba'éicha la tanto si trataron mendataña. Mba'e, mba'e, mba'e mendata? Bueno, ndaha'éi la allá si se lo soitería allá, pero la cada semana, bueno, lo que sí oĩ hermanos, hermana kuéra, ha oĩ diferentes situaciones siempre ñande rógape jajéva. Ko Paraguáipe ñande jaikuaaháicha, sapy'ánte ndaha'éi jarekua uno o dos hermano-nte, sino la mayoría yma, por ejemplo, orekua que media docena de hermano ha media docena de hermana. Che ko añeporandu ivaiguase mba'éreva upéva. Lo más seguro upéva tiempo-pe ndaipóri eja Play o Super Nintendo o tele, claramente péva ñande abuelo tiempo. Ya que kuaa porãse péva aporandu mba'e tĩ kuñakarai de edad pe hejáva. Abuela pejeverti hag̃ua pende mba'e yma pejapo va'ekue. Ha ya que mi hijo yma ndaipóri la tele umía rojapo roho la moto ahí jepasea. Bueno, más o menos ñantendeléta mba'érepa aja. Ha upéva upéva rupi heta la mitã tavy oĩ ko'ã tiempo. Ah, no, nda'éiko ita gueteri. Bueno, sí, algunos sí. Bueno, heta situación oiko hermano-kuéra nde ja. En algunos casos, por ejemplo, oĩ jave peteĩ hermano michĩa, siempre la hermano mayor-kuéra ja sapy'ánte ojekreve en todo momento ja. Ndépe aguereko kuateĩ ojogua chéve peteĩ cosa, aipota ko'ág̃a. Mira ya nde sopaite algo, aiko oipota jogua chéve ko'ág̃a. He, ho chéve ko'ág̃a. Nde, me aure, mira che amo sopaite. Eho ru. Me aure, ho che si ya ko eh aguapyse che kanóma. Eho ha nde. Me aure, ho che si kana. Me aure, ho che si kana. Eho ru che amigo. Bueno, la lo pusiste ella, pero porque si la hermano mayor siempre va a abusar de su hermano y menor vez abuela ella. Pero en muchos casos ellos cogen la situación. Che pya'ete oru ñande so'o. Me abrió pya'ete oru ñande so'o. Así que oĩ cierta desventaja ñande ñande michĩvérõ. Sapy'ánte ja. Avei jajugáta los videojuegos. Oĩ eti cosa te guste kóa ñande hermano menor oheja. Nde, aju java videojuego. Aháma. Ani che che atakáta che Mario Verde. Igue, eha'arõ nde turno. Añetéma nde jepy'apy. Bueno, mala suerte ya otro día te toca jugar. Ay, pe aikuaa che ndaigusta. Siempre jareko jave hermanos, ajépa? Jareko avei hína mi hermano troll. Nde che hermano, mira ya eso video. Sí, jaha. Ha bueno, péicha ñande jareko ya hermano kuéra ya. Troll. No? No. Mba'éta entonces. Ah, troll de. Péa amigo. Chéngo mba'e ñe'ẽ. Bueno, lo que sí oĩ heta. Ojeguaháicha mi hermano oĩcháva, ñanemolestáva, ajépa? Umichagua hermano siempre oĩ aja, ymaite guive. Jaikuaaháicha ko'ág̃a rupi avei ñande hincha la ñande hermano-kuéra, ajépa? Por ejemplo ko situación. Che ñembyahýiva che. Ani la upéicha. Amoite gusto jaha. Ore. No ajekáma nde hína. Eipo'óta hína. Bueno, upeichagua ja sapy'ánte omerece voi aja. La sole pytũma. Jareko haguére ñande hermano kuéra avei jareko peteĩ ventaja. Por ejemplo, oiko vaíramo hikuái, suerte la jareko peteĩ hermano tuicháva aja. Mba'e loko nde la oguehẽ macañaína che amanda ko barrio che ndakyhyjéi ni uno icha ndakyhyjéi voi che che ikatu kuapete che rombepoti che aha ndakyhyjéi la ñamáta che tova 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 oku entero. Hermano, ¿Y esto pata? Hermano. Ha jepa peichagua. hermano ja'ekorocha jajesalvaitéva aja. La tuakuéra sapy'ánte orgulloso la ita'yrakuéra aja. Ha sapy'ánte la ta'yrakuéra ojapóramo cosa interesante, cosa llamativa aja. Sapy'ánte hasta ta'yrakuéra orgulloso ha sapy'ánte oaparece ha'ekuéra télepe. ¿Y por qué te agarraron? Por falta de revolución. ¿Y tomaste algo? La autoridad. ¿Cómo te llamas? Diego Méndez. Bueno, gracias, gracias, gracias. Asañu, asañu y solo lo que me enseñó boludo. Ha péicha por ejemplo jahecha ñane hermano télepe aja. Ñande orgullosoiterei aja. Oh, más o menos. O avei ñaĩ orgulloso ñane hermanokuéra osẽvo algún videoblog aja. Más o menos. Ha bueno, upéicha okostea ko'ápe hína la videoblog Costedia, weá. Claramente porque pytũ rehegui. Bueno, péicha se ve hína ko'ã videokuéra ikatu hína pejesuscribí ko'ápe. O si no, avei pende gusta ko'ã videokuéra ikatu avei pemoĩ chupe hína me gusta. Ahí pende gustáramo pende peikuaáta peñamosẽ aja. Ikatu pekomenta pende gustáramo avei. Ikatu avei hína pevisita mi página-kuéra ha'éva hína Ñandejára Zapatutaco Core. Ha ikatu hína avei pevisita ore página-kuéra hína ha'éva Legalete lo mitã. Ápe pejuhúta hína actualizaciones la video-kuéra, comentario, cualquier video rei. Bueno, ko'ág̃a saludo-kuéra, foto pasáta hína saludando umi persona hína oseguía Legalete lo mitã. Y eso, güey. Well, everybody's heard about the bird. The bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, the bird, bird, bird.